Коронавирус инфекцийӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррипе халӗ театр артисчӗсем те сцена ҫине тухмаҫҫӗ. Ҫавах кураканпа ҫыхӑну татӑлман. Вӗсен пултарулӑхӗпе интернетра паллашма пулать. Республикӑри культура учрежденийӗсем ҫак кунсенче мӗн кӑтартнине пӗрле тишкерсе тухар. Оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн сайтӗнче Флория Тоска, Шывармань оперӑсене, Сарпике, Нарспи, Нунччӑ балетсене пӑхма сӗнет. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр та кураканӗсене тунсӑхлама памасть. Чӑваш тата Казахстан Республикисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Дмитриев режиссер хатӗрленӗ ӗҫсене тата ытти спектакльсене сайта вырнаҫтарнӑ. Артистсем те килӗсенче ахаль лармаҫҫӗ. Ҫынсен канӑвне пуянлатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Салам пултӑр пирӗн пӗчӗк тусӑмӑрсем. Эпир сирӗнсӗр питӗ тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Пукане театрӗ вара ҫуралнӑ кунне халалласа ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче вӑл 75 ҫул тултарать, онлайн-фестиваль йӗркеленӗ. Куракансем театр кун-ҫулӗпе, артистсемпе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнма та май пур. Евгений Тауркин конструктор, сӑмахран, Петрушка пукане ӑсталама вӗрентет. Ҫакна йӑлтах театр сайтӗнче тата социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче курма пулать. Чӑваш академи драма театрӗн алӑкӗсем те кураканшӑн вӑхӑтлӑха хупӑннӑ. Артистсен пултарулӑхӗпе халӗ интернет уҫлӑхӗнче киленме май туса панӑ. Чӑваш академи драма театрӗ хальхи вӑхӑтра халӑха куракансем валли спектакльсем сцена ҫинче кӑтартмасть пулсассӑн та пирӗн сайт ҫинче тӗрлӗ спектакльсем курма пулать. Пирӗн сайта кӗрсессӗн drama21.ru пирӗн адресӗнче. Унта кӗрсен новости ҫине кӗрсен «Смотрим дома» ятлӑ ӗнтӗ. Вот килте пӑхатпӑр. Вот «Смотрим дома» унта кӗрсессӗн пирӗн эпир ӗлӗкхи спектакльсене лартрӑмӑр хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ. Вот яланах халӑх сцена ҫинче те кӑтартӑр тесе яланах ыйтаҫҫӗ. Вот халь эпир килте ларнӑ вӑхӑтра пӑхма, вӑхӑт ирттерме спектакльсем лартрӑмӑр. Кай-кай Ивана, Нарспи, Укҫа чул кастарать, Праски кинеми мӑнукне авлантарать или Праски инке хӗр парать. Тата театр 100 ҫул тултарнине халалланӑ фильм эпир кӑларнӑччӗ 100 ҫул тултарсассӑн. Вӑл тӑватӑ пайран тӑрать, уна та курма пулать. Тата ытти фильмсем унта. Ҫавӑн пекех интернетра Чӑваш патшалӑх филармонийӗн тата симфони капеллин концерчӗсене те тупма пулать. Коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑплансанах артистсемпе куракансем театрта тӗл пуласса шанаҫҫӗ.